Witam na kanale Terka24. Dziś zaprezentuję działanie kamery Tenda model CP3 Pro. Na wstępie chciałem podziękować wszystkim za subskrypcję kanału oraz komentarze. Wracając do kamery, to jest jeden z nowszych modelów. Jeśli chodzi o Tendę, to jest następca modelu CP3. Największą różnicą, jeśli chodzi o te modele, tam była matryca 2-megapikselowa, tutaj mamy już matrycę 3-megapikselową. Z takich ciekawszych rzeczy, jeśli chodzi o tą kamerę, oprócz tego, że wykrywa oczywiście intruza, wykrywa też płacz dziecka. To jest według mnie bardzo ciekawa opcja, jeśli chodzi o, to jest taka niania elektroniczna za niewielkie pieniądze. Jak tu możemy wyczytać, kamera wspiera już Wi-Fi 6. Jeśli chodzi o kartę microSD, jaką możemy tutaj zamontować, to jest 256 GB, przepraszam bardzo. Jak wspominałem, ma matrycę 3 megapikselową. Mamy też szybkie połączenie, jeśli chodzi, tam jest specjalny przycisk na tej kamerze, za chwilkę go Wam pokażę, który się łączy automatycznie z aplikacją, wykrywa też zwierzęta, płacz dziecka. Ma też śledzenie intruza, wtedy wiadomo, kamera się za daną osobą obraca. Działa dwukierunkowo, czyli możemy do kamery mówić i osoba z drugiej strony aplikacji nas słyszy, i tak samo jak mówię do aplikacji, osoba, która jest przy kamerze, też nas słyszy. Dostajemy powiadomienie, jak wykryje intruza. Możemy przechowywać dane w chmurze lub na kartach microSD. I mamy też funkcję, która kamerę wyłącza, wtedy jej po prostu nas nie podgląda. Dobrze, nie będę przedłużał, zaraz pokażę, jak ta kamera wygląda, jej pierwsze uruchomienie, jak wygląda aplikacja, omówię wszystkie funkcje tej aplikacji oraz wykonamy testy, jak wykrywa płacz dziecka w nocy, jaki jest obraz nocy, w dzień. To nie przedłużając, patrzymy, jak teraz będzie kamera wyglądała po wyjęciu prosto z opakowania. Tak się prezentuje zawartość opakowania kamery Tenda. Mamy przedłużacz z dość długim przewodem, do tego 2 kołki oraz uchwyt do powieszenia kamery pod sufitem, szablon, żeby łatwiej wywiercić otwory pod nasze kołki, oczywiście instrukcja obsługi oraz sama kamera. Jak możemy zobaczyć, mamy tutaj akurat obiektyw, nad obiektywem jest dioda kontrolna, tu mamy przycisk do połączenia z aplikacją, taki powiedzmy intercom. Jeśli ktoś jest w domu sam, a chce się połączyć z jakimś domownikiem, z którym posiada telefon komórkowy z aplikacją Tenda, przyciskamy przycisk przez około 5 sekund. Automatycznie jest wywoływane połączenie na aplikację. Pokażę to w dalszej części filmiku. Tutaj mamy ukryte przycisk reset oraz wejście na karty microSD. Jeśli chodzi o tył kamery, mamy wbudowany głośnik, ponieważ możemy z tą kamerą się komunikować dwukierunkowo, możemy słyszeć, co się dzieje w otoczeniu, i tak samo możemy rozmawiać z domownikami przez aplikację dzięki głośnikowi wbudowanemu w kamerze. Osoba tu po drugiej stronie kamery nas słyszy. Wejście na zasilacz. Jak założyliście, tutaj nie ma wejścia na przewód Ethernet, czyli kamerę nie możemy podłączyć przewodowo, tylko po Wi-Fi, ale jak wspominałem wcześniej, mamy tutaj Wi-Fi w standardzie 6, bardzo wydajny Wi-Fi to jest. Nie ma praktycznie żadnych opóźnień w porównaniu do standardu 5 czy 4. Dobrze, nie będę przedłużał, podłączymy kamerę teraz do zasilania. Wykonamy pierwszą instalację konfiguracji kamery, następnie wykonam kilka testów i napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takiej kamerze, która posiada też funkcję niani elektronicznej za niewielkie pieniądze. Teraz podłączę kamerę do zasilania oraz wykonam pierwszą instalację, czyli szybką konfigurację przy pomocy aplikacji. Zeskanujemy kodem QR, który jest na opakowaniu, by ściągnąć aplikację do obsługi kamer Tenda, to jest TDSEE. Jakbyście chcieli ściągnąć ze sklepu Play lub App Store. Kod QR mi się już zeskanował. Przechodzimy do strony. System is starting up. Please use TDC app to configure the device. Waiting for connection. Kamera wykonuje pierwsze ruchy. Po uruchomieniu pobieramy aplikację na telefon. Otwieramy ją.
Teraz możemy dodać urządzenie. W aplikacji skanujemy kod QR, który jest pod kamerą. Aplikacja nam wykrywa, jaki to jest model kamery. Klikamy dodaj. Czy nam dioda szybko miga, szybko klikamy dalej. Łączymy z Wi-Fi. Wpisujemy nazwę oraz login. Klikamy dalej. Skanujemy Connecting. Please wait. kamerą kod QR, który jest na telefonie. I czekamy, aż urządzenie się połączy. Router connection succeeded. I czekamy, aż połączenie się kamera z naszą siecią Wi-Fi. Chwilkę to trzeba poczekać. Configuration is completed. Welcome to Tenda Camera. Możemy kamerę nazwać dowolnie. Jak nie chcemy zmieniać nazwy, klikamy dalej. I kamera już jest w pełni skonfigurowana z naszą siecią Wi-Fi oraz aplikacją. Teraz będę wykonał kilka testów z tą kamerą. Pokażę Wam, jak ta kamera działa w pełni, jeśli chodzi o jej użytkowanie. Dobrze, nie będę przedłużał. Pokażę jak działa wszystkie opcje w aplikacji. Następnie, czy wykrywa płacz dziecka, jak działa ten komunikat, jeśli chodzi o ten niebieski przycisk. Teraz pokażę, jak działa aplikacja do obsługi kamery Tenda. Tą aplikację możecie znać z moich innych filmików, co wcześniej nagrywałem już z kamerą Tenda. Jak tu widzicie, mamy w tej chwili dodaną tylko jedną kamerę, mamy powiadomienia. Tu były akurat podczas nagrywania filmiku, jak wykrywa zwierzęta, wykrywa płacz. Mamy też wiadomości systemowe, w tej chwili akurat widzicie nie ma żadnej, czyli pewnie jak będą jakieś aktualizacje w zakładce dom, wracamy do kamery. Jeśli chodzi o przesuwanie obrazu, w tej kamerze akurat to działa według mnie o niebo lepiej niż w starszym modelu kamery. Może dlatego, że ta kamera działa na Wi-Fi 6, te starsze kamery działały Wi-Fi 5. Oczywiście, jak to zobaczycie, mamy też napisane, że to jest Telka 24. Możemy to sobie zmienić w ustawieniach, co ma się wyświetlać podczas nagrywania kamery. Mamy tak zwany znak wodny, możemy wpisać tutaj cokolwiek. Możemy to wyłączyć, tak samo jak możemy wyłączyć logo, że to jest kamera Tenda. Zapisało informację, jak wrócimy teraz do kamery. To widzicie, na dole nie ma żadnych informacji. Dalej w ustawieniach możemy włączyć subskrypcję w chmurze. Ja mam w tej chwili włączoną tą próbną wersję, to jest przez 3 miesiące mamy dostęp do chmury, to jest bardzo fajna rzecz. Nie musimy wkładać karty micro SD do kamery, po prostu mamy wykupioną subskrypcję. Możemy te usługi też rozszerzyć. Jak widzicie, tu macie cennik. 1 miesiąc kosztuje $2, pół roku kosztuje $20, rok $35. To może być nagrywane przez 7 dni, po 7 dniach to się kasuje z chmury lub nagrywanie 30 dni. To już zależy od Was, jaką chcecie mieć chmurę. W tej chwili ja mam włączone to nagrywanie 7 dni i to jest wersja próbna przez 3 miesiące. Dobrze, wrócimy do ustawień kamery. Możemy też, tak jak mówiłem, przechowywać lokalnie, czyli wkładamy kartę micro SD w kamerę, wtedy po prostu mamy nagrywanie nie w chmurze, tylko na kamerze. Gorzej jak przyjdzie złodziej, zabierze kamerę z kartą, wtedy nie mamy nic. Jeśli chodzi o alarm, mamy wykrywanie ruchu człowieka. Możemy ustawić tutaj wrażliwość średnia, wysoka, niska. Wykrywanie ludzi, wtedy mamy też alarm. Kiedy ma działać cały dzień, możemy ustawić pewne godziny, niestandardowo, to już zależy wszystko od Was, jak sobie ustawicie. Komunikaty, może być syrena. Akurat jeśli chodzi o te inne, tu macie komunikaty głosowe, są w języku angielskim, ale macie funkcję niestandardową, możecie nagrać sobie
własny komunikat. To jest komunikat testowy do kamery Tenda. I taki komunikat będzie po prostu, jak wykryje intruza, pojawiał się to akurat zobaczycie później w filmiku, bo akurat nagrywałem z komunikatem własnym oraz z syreną, jak wykrywa kamera, jaki jest komunikat, to później zobaczycie. Ale to jest też fajna właśnie opcja. Jeśli po prostu taką kamerę zamontujecie sobie w sklepie i chcecie przywitać gości, których wchodzą, to będzie wykrywany gość, będzie komunikat: witam w sklepie Telcap24 na przykład. I tak samo może być sygnał dźwiękowy oraz świetny, też to zobaczycie w dalszej części nagrania, jak to wygląda, jak kamera wykryje intruza. Jeśli chodzi o nowość do innych kamer, które testowałem w tej chwili, wykrywanie płaczu dziecka, to jest według mnie fajna opcja, jeśli mamy małe dzieci. Tutaj przychodzi komunikat na telefon, że wykrywa płacz. Automatycznie, jeśli mamy włożoną kartę microSD albo chmurę, to automatycznie nagrywa dziecko, które płacze. I tu możemy tę opcję wyłączyć, włączyć. Mamy też wrażliwość, trzeba być wysoka, średnia, niska. I tak samo jak wcześniej trzeba być wykrywanie płaczu dziecka cały dzień, czy po prostu w pewnych godzinach, jakie sobie wybierzemy niestandardowo. Jeśli mamy pupila i chcemy go nagrywać, to mamy wykrywanie zwierząt. Ja tam kawałek też wam filmik nagrałem, jak wykrył kota mojego. A to mnie jest bardziej jako ciekawostka. Według mnie najważniejsza funkcja to jest wykrywanie płaczu dziecka oraz wykrywanie intruza. Jeśli chodzi o inne opcje, mamy obrócenie kamery, po prostu jeśli kamera tak jak w tej chwili stoi, mamy obraz normalnie, jeśli po prostu powiesimy kamerę pod sufitem, wtedy musimy obraz obrócić. Mamy taką opcję w ustawieniach, tryb WDR. Ustawienie głośności mikrofonu kamery to już jest indywidualne, ale możemy sobie ustawić jak chcemy, żeby ktoś nas słyszał po drugiej stronie, jeśli chodzi o głośnik kamery. Tak samo, czy chcemy lepiej go słychać, to możemy sobie ustawić sobie głośniej, ciszej, to już też indywidualne. To są ustawienia. Znak wodny to pokazywałem przed chwilą, możemy to już, do czego służy. Format kodowania trzeba być kodowane H265 lub 2H264. Lepiej korzystać z tego nowszego formatu, czyli kosztem H.265. Rozdzielczość to ma nagrywać w 3 megapikselach, 1080p, 720p. Według mnie najlepiej nagrywać na 3 megapikselach. Jeśli włożymy kartę microSD i ma małą pojemność, to wiadomo, wtedy zwiększamy rozdzielczość, żeby więcej się na tej karcie nagrało informacji. Ustawienia sieci Wi-Fi, to wiadomo, możemy sobie zmienić sieć. Jeśli nie chcemy korzystać z tej sieci, możemy zmienić na inną. Wtedy wchodzimy w ustawienia Wi-Fi. Strefy czasowe to wiadomo. Wskaźnik urządzenia to jest ta niebieska dioda na kamerze, czy ma nam świecić, czy nie. Zaplanowany patrol. Możemy ustawić sobie, czy po prostu kamera ruszała 360 stopni lub niestandardowo. Wtedy sobie ustawiamy. Ja akurat z tego nie korzystam, bo mam ustawioną kamerę tak, żeby było... Tak praktycznie ma duży kąt widzenia, że widzi cały pokój, jeśli chodzi o to wejście, co mnie najbardziej interesuje, czyli przez wejście przez balkon. Jakby chciał jakiś intruz wejść, to wtedy tak, czy przez balkon, czy przez okno, to mi kamera tą osobę wynajdzie. Dobrze, teraz sprawdzimy jeszcze... Teraz pokażę wam, jak wyglądają te różne opcje, jeśli chodzi o, wiadomo, wyłączenie, żeby nas kamera nie podglądała, jeśli tego sobie nie życzymy. Jeśli chcemy zrobić komuś zdjęcie, to mamy tu przycisk do robienia zdjęć. Lub możemy kogoś nagrać przez jakiś tam minimalny czas nagrywania, to jest 5 sekund. Nie wtedy, kiedy jest akurat alarm, możemy po prostu nagrać, bo widzimy coś ciekawego przez kamerę, to automatycznie nagrywamy. Głośnik kamery. Może będzie słychać teraz z telefonu. Możemy włączyć, jak chcemy kogoś wystraszyć w domu, na przykład alarm.
Komórę pokazywałem, możemy udostępnić interkom, czyli wtedy komunikujemy się z kimś. Halo. Mam nadzieję, że nie będzie teraz za bardzo. Albo wyciszyłem głośnik, dobra. To może po prostu się kierunkować dwukierunkowo. Włączymy głośnik kamery głośniej. Halo. Jak było słychać, iż było. Popsułem głos. Odtwarzanie to jakbyśmy mieli kartę włożoną, bo wtedy odtwarzać rzeczy z karty, nie mamy karty włożonej i wracamy do ustawień alarmu. Mam nadzieję, że pokazałem Wam w zamiarze szybko wszystko ustawienia kamery. Teraz pokażę Wam krótkie filmiki, jak kamera nagrywa po ciemku, w jasności oraz jak działa wykrywanie ludzi, czyli po prostu będzie ten alarm, jak zadziała po wykryciu. Teraz wykonamy pierwszy test kamery, czy mnie wykryje, powinna mnie śledzić. Zaraz zobaczymy, czy nas śledzi kamera. Jak możecie zobaczyć, kamera podąża za mną. Teraz sprawdzimy, czy wykryje mnie w ciemności. Teraz sprawdzimy, czy kamera mnie w ciemności wykryje, czy będzie podążała za mną. Teraz uruchomię, oprócz tego, żeby mnie śledziła, to też, żeby się włączył alarm. Zobaczymy, czy alarm będzie dość głośny. Teraz wykonamy test wykrywania intruza w nocy. Zobaczymy, czy będzie mnie widać w kamerze oraz czy będzie słychać dźwięk syreny oraz może blask diody. Jak widzimy, kamera mnie wykryła. Dostałem powiadomienie też w telefonie. Oczywiście wyłączyłem w tej chwili dźwięk z kamery. Zobaczymy, jaki to będzie efekt. Kamera oprócz tego, że wykrywa ruch ludzi, zwierząt oraz płacz dziecka, ma też przycisk do komunikacji z aplikacją. Po prostu jak zostawiliśmy kogoś w domu, on chce nie może znaleźć swojego telefonu, a chce nam się skontaktować, przytrzymuje przez 5 sekund przycisk. Zaraz powinien być komunikat na telefonie. Jak zobaczycie, jest od razu telefon dzwoni. Wejdziemy w aplikację. Znowu dzwoni. Mamy odbiór. Wyłączę od razu mikrofon, ponieważ żeby nie było sprzężenia, bo blisko siebie jest głośnik z kamery oraz tak samo telefon. Wtedy by doszło do sprzężenia, gdyby w tej chwili mówi, miałby włączony głośnik. Według mnie taka opcja jest fajna. Powiedzmy, zostawiamy dziecko z jakąś normalną nianią. Możemy obserwować, dziecko chce się poskarżyć na nianię lub na dziadków. Klika w aplikację, my widzimy, co się dzieje w domu, mamy podgląd oraz słyszymy, co się dzieje aktualnie w domu. I możemy się komunikować dwukierunkowo, czyli możemy mówić do osoby, która jest po drugiej stronie kamery, tak samo ta osoba może mówić do nas. Według mnie to jest bardzo ciekawa opcja. Jeśli Wam się podoba lub nie, napiszcie w komentarzu. Zaraz zobaczymy, jak działa wykrywanie płaczu dziecka przez kamerę. Teraz postaram się sprawdzić, jak działa elektroniczna niania, czyli wykrywanie płaczu dziecka. Mam nadzieję, że w miarę szybko wykryje i dostaniemy komunikat na aplikację. Jak widzicie, już zostało powiadomienie po paru sekundach na aplikację. Mamy też komunikat, teraz automatycznie się nagrywa obraz z kamery, jak jest wykryty płacz dziecka. Według mnie bardzo fajna opcja. Możemy teraz zobaczyć po włączeniu kamery, co się z dzieckiem dzieje. Możemy do niego też mówić, gdy włączymy funkcję interkom. I tak samo możemy słuchać dziecka przez aplikację. Dobrze, teraz przejdziemy do podsumowania,
jak sprawuje się kamera Tenda model CP3 Pro. Mam nadzieję, że w dzisiejszym filmiku pokazałem wszystkie opcje kamery Tenda model CP3 Pro. Bardzo mi się podoba ta funkcja wykrywania płaczu dziecka. Szkoda, że tej kamery nie miałem wcześniej, jak miałem małe dzieci. Teraz dzieci są już dorosłe i ta funkcja nie jest mi potrzebna, ale Was może zainteresować po prostu taka niania elektroniczna wbudowana w kamerę, a jest ta kamera sporo tańsza od tych niani elektronicznych, co patrzyłem na różnych portalach internetowych. Oprócz tego, jak widzieliście, mamy wykrywanie zwierząt, co według mnie jest taką fajną ciekawostką. Możemy sami popatrzeć, co nasz pupil robi w domu, jak nie jesteśmy akurat w pracy czy tam w szkole. Oraz ta funkcja intercom, że możemy tym niebieskim przyciskiem połączyć się bezpośrednio z aplikacją i z kimś porozmawiać po prostu. Jak nie chce odebrać od nas telefonu, to może odbierze połączenie z kamery Tenda. Jeśli Wam się taka kamera podoba, napiszcie w komentarzach, co byście chcieli się o niej wiedzieć lub co sądzicie o takich kamerach IP za, powiedzmy, niewielkie pieniądze w przystępnej cenie. Na dzisiaj to było tyle. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze.